esa sa sao mafaufaua fa ku foi ile upor pese a misiruki ya kia u ya makua isa le upor pese wa isa le upor pese le ala mo ni banga o mai sio uso ya tavai fai mai o mango la kula ya le makioe so sana si mai le makendor masigil e uang se me o mi per ka ko life ya le ala wa vai la ye le fakwaru le ya kormia ya fa fero iso tato tunu ma futa mai le ni vai ngor taiao ile fa fo ta po ai foi ile nei aso fo le aso se ful martasi le nei le aso lulu o le lulu ngei ka ko yai o le lulu ngei ka ko yai ma lo so fo manuia ni ava ya o Nesayon Vitale ya Emil Hut lo le sio kapeli fa fo wina Tanielu Belepsite o Mati le pule yo so to fine a Mati le pule la mafta mai so le va ko le so wala o kengi ai o la umpelinka martato au lango I amlikana ya o taima pati Santana Hayward o iposa o ka o ngingo ya o se uso so uso ya tama ya posta mari I longa mole mo pokola me foi no TikTok so lo que fai ya ku kiro ka paulo ka foi o au le e fai ya ku la se feriuli wa I mai le mea ka fio lai e malo le uso mo fa fia ke pauale me sa tava pauale me ya more happy fai so oxe me ai de fia mai se Singapore me puro dia format pop la pana foto lo papa man vai ngol MNRE ya le official vai tau so ko manuia ya Sarah Foe o Vanu Amosa Marcelino so fo manuia anga le lei Francella ya o Mayava ya o le sunga ya alu ira ko ilunga to fa mbao pa au fa time after mai le niva ngor tai au I fa fo so tato o tunu ya lungo ka ko YouTube to fau fiali ya Fiona Lama ya o Flow Rosalia Lafonga Leticio Marilyn Hopkinson Isole fo manuia Danny ya le atawa ya o Fetalainga Mayava o Lia Fono Rocha Fasimaau ya o le sunga ya Lia Fono Elisa Bishop Molly ya fo manuia Leticio Sila Taulanga ya o Viole Taleni o Sue Setu Mitiana Neweli Avasa Richard Saili Samoan Style Sapati Mose ya o Fafau Filipi fo manuia TC ya Fanga Soya ya o le sunga ya Paniani o Kelly Heather ya o Emile ya le ala ua fatasi mai ni va ngortaya ma lo so fo manuia ya o le vi inga fo I tama langi ya o fai fo tai sa le mo mai lo to so fua maleola le ma futa mai fo on Facebook Maureen ya o Pama Tomanongi ya Rosalia Lafonga o Jess Paulo Manu ava palu